Malawi Brief. The Black Mamba Kanyenda amene ndithu watisiya ku United Kingdom amene ndithu wakhala akukhala chizire kusewera mpira zaka zingapo zapitazo. Zinadziwika lolemba pa 1 December kuti Kanyenda yemwe anasewerapo matimu a Dwasco komanso Mighty Wanderers kuno ku Malawi ndi Lokomotiv Moscow mdziko la Russia akudwala nthenda ya kansa ya muchiwindi, koma mphindi zingapo zapitazo pamene zadziwika kuti mnyamatayo watisiya. Tinalankhula ndi Jim Kaluwa amene ndi wapa mpando wa bungwe la osewera mpira wa miyendo akale la Football Legends Association amene akutitsimikizira zambiri. Badakali pano ndi ndakaliwa mushoku because pamene soche pamwe amene andimbira akhala kuti panga update. Of course for the last 3 weeks takatuka ngati engage mpaka nazopena inafika situation imeneyo komano anova kutero kuti kuvomekiza ndazanga kuche ku group kuti no ndaziwise kumabe kuti no zambiri zikati kulankhula mpaka nandiakhazike muno bwino litu. Esa anali munthu anena kuti wamasiku wose amapanga interaction zake kutipanga engage ifeyo kutiona kuti no Google likapita bwanji patsogolo kutilumikizisa ndi marriages ku UK komanso samatengera kuti no anapanga activity zambiri always so humble and ukhoza kuti khupira kuti no ndi mena ena amapangira behave akakhala kuti no anapanga activity ali munthu ongozichepesa ndithu wakulu aluza munthu waujini wofunikira kwambiri andi Football Legends leo ndi shoko kwambiri andi zambiri ndera kwa muno bwino likafazikika ineyo ngati Football Legend bochair akubanja anandifikirapo tutisako kungo niziwisa I think anakafira sa president afamu kuti no nthawi yoti ikakwana kuti mwina kuti nakaona kuti no sizili atiziwisa nde indeed anatifikia tizulu kuti no kumano ineyo nakoziwisira kuti yayi fambanja alanduza kuti yayi padakalokoda kuwisisani iyo kumano sitikufuna kuti no mulengezi kaye kuti no situation ichonji ifano ali kuiziko anozo ipena pati yayi sipano zimbo sizili bwino kumano kuti nimukoza kwaziwisa anthu ndithu. Amene ndi Jim Kaluwa wapa mpando wa bungwe la osewera mpira wa miyendo akale la dziko lino la Football Legends Association FLA kutitsimikizira za uthenga wa imfa ya yemwe anali osewera mpira mu timu ya dziko lino ya Flames Esau the Black Mamba Kanyenda yemwe watisiya mphindi zingapo zapitazo ku United Kingdom. Esau anadziwika kwambiri mu timu ya Flames yomwe inakasewera ku mpikisano wa Africa Cup of Nations mchaka cha 2010 dziko la Angola, koma mbiri yake imaonetsa kuti mpira anayambira ku sukulu ya sekondari ya Chipoka ndipo kenako anapita ku timu ya Dwasco kumkotakota kumenenso ananyamukira kupeza mwayi ukasewera mdziko la South Africa ku timu ya Jomo Cosmos ndipo anali osewera oyamba wa mdziko lino kusewera mu mpikisano uja wa UEFA Champions League ndi timu ya Rostov ya mdziko la Russia. Pepani akubanja, pepani azinzake komanso ena onse okhuzidwa pa imfayi. Mzimu wa Esau Black Mamba Kanyenda uuse mumtendere.